Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Guido Fleitas, bienvenidos a mi canal. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar comentarios. Empezaremos con la clase de guaraní ahora. Clase número 3. Mbo'epy mbohapyha. Tembiapo. Ariel kuehe ndohoséi omba'apo, isy oja'ojeýma ichupe nopu'ãséire voi. Pochy reve ou ikotýpe ha he'i chupe péicha, Aikuaa nderehoseiha remba'apo ha oĩ porã. Che yma upéicha va'ekue avei, napu'ãséi, ndahaséi amba'apo, apytaseve ake ha ahechase opa ome'ẽva ta'angambyrýpe. Ha katu che sy ou avei ha oñemoñe'ẽ chéve. Ha'etépe che ñe'ẽrendu ha pya'e aha amba'apo. Upévare ahepyme'ẽ che mbo'ehaovusu aipytyvõ nde rúpe opa mba'etépe, ndéve ajogua rejeruréva guive chéve, jakaru porã, aipytyvõ ñande rapicha oikotevẽvape ha avei upéicha rupi ikatúkuri reike pe mbo'ehaovusu hepyvévape, ndaipotái nde pochy chendive. Ha katu aipotánte avei rejapo opa mba'e reipotáva térã rejapove chehegui. Rohayhueterei terehóna emba'apo. Porandu ha ñembohovái. Mba'ére piko ndohoséi omba'apo Ariel? Ariel ndohoséi omba'apo opytasevére tupápe. Máva piko ipochy Ariel ndive? Ipochy Ariel ndive isy. Oja'o piko chupe isy? Nahániri, isy oñemoñe'ẽnte ichupe. Oho piko Ariel mbo'ehaovusúpe? Ariel oho mbo'ehaovusu hepyvévape. Iporãpa tembiapo tekovépe? Tembiapo iporãiterei tekovépe. Ndépa voi epu'ã eho hag̃ua emba'apo? Nahániri, che apu'ã asajemieve aha hag̃ua amba'apo. Nde piko revy'a emba'apohápe? Ndavy'áiramo jepe aguereko mokõi mitã okaruva'erã. Eikuaave hag̃ua. Jahapa ñamba'apo amoite Bruno rógape. Isy ombyepoti ichupe ndohoséire oka'api. Amo gotyo jajeréta jaha hag̃ua Carla omba'apoha rape rupi. Kuehénte oñepyrũ Kuehénte añepyrũ amba'apo ha ndahasevéima. Ha'etépe oky, ndahaseivoi amba'apo. Okýramo jepe katuete ahava'erã amba'apo. Aháta omba'apohápe hikuái ha ambohovake chupekuéra. Arakõime avave ndohoséi omba'apo. Ymave amba'apo óga apópe. Opa tembiapo apo nembovirumíta. Aháta tavusu gotyo aheka tembiapo. Ymáma amba'apose ha ndajuhúi mba'eve. Ñe'ẽndy, ta'angambyry, TV, televisión, mbo'ehaovusu, facultad, ha katu, pero, asajemieve un poco más tarde. Entonces, asajemieve se puede utilizar a cualquier hora, ¿verdad? Solamente que, por ejemplo, si se dice, bueno, vamos ahora a jugar, entonces vos le vas a responder, aháta asajemieve, me voy un poquito más tarde. Entonces, para cualquier cosa, si quieres ir más tarde, entonces dices la palabra o esta frasecita, asajemieve. Aháta asajemieve. Me iré un poco más tarde. Entonces, en ese sentido se utiliza, ¿verdad? Y acá también puse en el glosario lo que sería ha katu. Ha katu es, o sea, no se usa mucho en guaraní, pero de vez en cuando se utiliza para decir pero, equivale a pero. Ha katu. Entonces, eso es toda la clase de hoy. Y como ya dije, no se olviden de dejar comentarios.